Dan 4 erdtan. E vwar soz sanze. E vwar li sanze. Non, mo pa gagn. Kisannla hack, kisannla pe met so mikro sou vantilater la? Me tegn sa vantilater la, sa. Hey, inn gagn nouvo defi card. Eta, Ezekiel. Ezekiel, mute. Ouais, ouais. Mo pe kriye tou for. Pa gagn nouvo zafer, hein? Server South Africa. Oh my God, server South Africa, oh my God. Ou a rekonn pou twa. Non, to badine pena. Mo pe gete la. Mo kone manti a. Eh, get bann la kouma met li, bann lontan sezon 1, bann ti met bann skin la kouma, get kouma zot debout. Lor sov lemond de boufon. Mo vinn asey mwa, me mo mank tipe pou ameliore. Ouais, pli, ena pi donzon. Malerezman. Ankor Romain, hein. Eh, mo, si mo lans enn live, mo kwa. Vas-y, isi. Bon, bien kare, li, mwa. Non, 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 que les pros, que les pros. Ezekiel, que les pros, que les pros, que les pros. Que les pros, pas les noobs. Me dan kreatif, mwa. Ouais, ta, dan 5 erdtan, 4 erdtan, 42 minit. Bon, lans enn zoli live. Ah, non, eh, zis la ki pou sanze, la. E sa res trankil, la. Ah, mo lans enn live, la. Rete trankil. E sa, ferme. Robin, rant mo zoli live. Ouais, t'as raison, Ezekiel. Zis ti pe debout kouma. Sa na. Ouais. Ouais, get sa la. Se dezabone. Ah, get skin la, Romain, get skin la. Lakel to gete la, Romain, ki live? Romain, mo sanz sansibilite, to kapav gete. Hein. Get mo nivo sansibilite. Ouais. Hein, admire Romain, admire mo top 1 solo, admire. Gete. Admire. Admire, Romain, admire. Oh. To kapav kit match, to kapav kit parti la, please? Be parey, mem repons ki pou twa. Enn bon danse, be mo bizin zis, mo pa kapav aste sou skin, Korek, Romain? Be li Romain, me duo, Romain. Mo fini mont solo, mont duo. Aya, duo. Atann, li pran ti letan, atann, ena dekalaz. Plis ready duo. Mont twa squad. Ouais, ouais, li va lor gratuit. Ouais, ouais, ready. Ouais. Preski mem zafer. Romain, Romain, atann, kote nou, kote nou? Mo rod to nom la, kote nou, kote nou? Ah. Rod lor mo live, Romain. Petit bambi. Ah, si. To nom, Romain. Ayo. Aret live la, mwa. Ki Christiana Rose, Christiana Rose 6 li? Atann, Romain, ki to'nn dir la? Eta, sa finn lame. Atann, mo gro lis, atann, mo fer sa. Tann, nou pou trouve la. Eh, li ta so fil d'attente, sa kout la, fil d'attente. Atann, eh, met. Ou me filme. Kan to rod lor Fortnite, to kote. Eh, ou pa lor Fortnite, filme. Ouais, met ta seksion. Romain, Romain, mo kone to enn lisien, twa. Sa se Chris esklav, sa kouma esklav a lisien. Non. To enn lisien. Souka. Eh, dife mem fil d'attente plin, ki larout sa? Epic Game, twa. Paret to lizie brile kouma to gaming la. Christopher, ta. Pa koz kouma to ser. Eski se bon la, serye li? Be ouais. Romain, Romain. Get Christian skin. To tann Romain riye mwa ti sa la. Bon, ti tou Romain. Non, taler, pa 1 er. Kan 7 er. Ah, li mor, non. Dan ki, dan ki? La? Gaming, kouma, gaming, mo ti fer live zis pou Romain, mama. Mama kite. Mwa sa, ankor 30 V-Bucks, mo gagn sa. Me de original, hein? Taler gagn ou pa kone mwa. Me sa, ki to le mo fer, ki ena fer? 57. Atann, atann, mo pran. Me sa, met li lor pou rekoumans avek kriye, ta. Li, be get to zafer, li pa pou rekoumanse, li. Christian, bann skin la, mem pa, personn pa kone si ena. Pa pran to la, to le ankor. Eh, ouais. Romain, ferme. Gaming, to aret to live la, Romain, aret gete. Pa problem, mo les aster. Ayo, bon, la. Li pou bon la. Mami, kote to? Me mo pe zwe la. Ah, non, atann. Ouais, nou gagne, nou gagne. Romain, to kapav vinn gete. Sa y est, gaming. Mi mo pran twa. Superior. Mo fini dir li. Wa, Superior, li pou vinn zwe. Si, wey. Oh, putain, so plin. Be wey, mo pa per Romain, mwa. Atann. Li pa rekoumanse, li, zafer la, kiksoz. Oh mon Dieu, Sud-Africain, oh mon Dieu, oh mon Dieu, serveur sud-africain, oh mon Dieu, oh my God, oh my God, oh my God, serveur sud-africain. Ah, ayo, mo ti pe bug, ayo, non, ayo, ah, sorry, eh, sorry, mo montre Sud-Africain la, mo ti pe bug, ayo, eh. Ah, eh, mo bizin relans Fortnite, mo bizin relans Fortnite. Romain, Romain, to konn bann YouTuber la, sanse? Ayo, serveur sud-africain, li rantre. Oh non, merde, oh. Ah, Fortnite bug, Fortnite bug. Anpes mwa rant, anpes mwa sanz server. Non, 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 non. Ah, eh, wey, Fortnite, ah. Ah, pa kapav sanz server, pa kapav sanz server. Oh non, oh non. Ekout sa. Li ti mwa sel-la, e mwa, anpes mwa gete. Ayo. Hein? Bien, bien. Tomem. Eh, pa pou gagn match sa. Wey. Taye. Me ta, komie dimoun pe zwe? Gete, Fanta, 200 000 dimoun pe get li, li mor vilin premie kou mem. Li pa rekoumanse sa, taye. Ale, li rekoumanse, korek, kareman, mo lav la. Li pa rekoumanse, ferm ou labous. E li pa rekoumanse sa, hein? Me ta, kouma nou met sa? Ok, ok. Atann. Romain. Mersi. Eh wey. Non, Romain. Romain, vinn gete. Eh, mo, kouma fer krim la? Vinn mo la, Romain. Super Flare. Gaby, mo ti pou al dan zafer be, Romain lor to live. Ah, fer lefwa la, ah. Non, ki pou dir, Gaby? Mo pa dir, mo bizin dir. Romain, Romain, komie fwa li dir zafer, li dir, li pa dir Ezekiel. Mo pa dir sa zafer lor mwa. Wey, vre. Non, Gaby mem, li dir sa zafer ki dir mwa. Samem tou? Wey. Samem tou? Gaby mem, li dir sa zafer, li dir ki mo pa kone. Be, samem sa zafer la. Wey. Hein, to dir tou, savedir mo pa la. Ah. Voilà. Pa pou fini a 15 minit. Non, seri nou rod match ava tou versus. Pa gagn de, wey, wey. Pa gagne. Be wey, mwa, mo gagn sa, pa gagne. Enn gofia pe kour mem li. Atann, atann, sa gagn Chris, finn ave? Romain, to zafer, apre res trankil. Aya, atann. Ki zafer ferme la? Romain gagn nouvo. Ki mirak? Lefwa ti 49, aster ena nouvo. Ena 49, 51 aster. Ki zafer? Defi kart. Me ki zafer? Nou pa kone? Eh, pa rant dan so map. Ferme shop ena. Romain, mo fer enn live, get mo la, mo montre twa enn zafer. Ouais. Hein, Romain pa tande, lesi. Ah ouais. Ouais, boulin fer plis ki dega. 62 dega, aster. Atann, nou seye gagn nouvo, nou seye gagn zafer la. Krish, Krish, atann, hein. Non, non, nouvo Soza. Ah, gete. Gete skin a Soza, li bien. Ouais. Ah, gete. To get mwa la? To get mo live? Rant lor Fou Gaming ki mo dir twa. Sa to pou kontign get pou mwa la. Non. Ah, be, al get pou li ta, mama, oh. Sa mwa? Gete? Bouna gete lame. Fer dega 78 dan lekor. Non, ba, enn sanz kadans de tir. Ta, Romain, ou resi fer hard gaming, ta. Atann, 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 atann. Ni gaming. Bon, atann. E vini. Atann la. Mo vinn la. Aret edit, aret edit. Ale. Bese, aret anvole ta. Eh, li dir kanmem pa res li, Romain. Eh, mo beg. Get konbien ping mo gagne, Romain. Get konbien pa Keslos? Sa pa Keslos. Ah, bon, to mo setting la. Sa parey kouma twa. Look, look, look. Romain? avek mwa. Konbien? Be wi, 1800. Eh, lot fwa ou ti fer, ou ti dir ou pa pe kav ferm labous. Mo pa dir mo pa pe kav, mo dir leser rouz. Be wi. Mo pa fini kav. Be non, eh, ferme, ferme. Kisa sa? Ah, personn pa pe get mo live, mo aret li, mwa. Oh. Wey, Chris inn mor, Chris inn mor. Laker to gete atann, Romain Gaming. Ezekiel inn mor. Malik mor. Me personn mo live, ou pe get pou mwa, ou fou? To fer tre rantre. To trouv kouma li mor la, Romain? Kouma ki fer, alor? Mo fer toutan avek sa. Mari Gopia. Ah, get to la teknik la. Aye. Me lag si ta me gagn bon, nou krwar. Wey, mwa osi parey. Ah, sorti, sorti, sorti. Me gagn kat paket los. To gagn bann fizi, to gagn bann sema pou bann fizi, apre to gagn bann sirvivan ble. Sema ble. E ena mov isi. E, mo kouma res ki enpe ero la, mo kapav ameliore li la. Like, ki mo klas sa la la. Chinatown. To rasis, to rasis, to rasis. Ou ki pe dir, ou pe dir mwa, enn skin mari vilin akoz li enn lisien. Mo pa'nn, ale, mo pa'nn dir skin la vilin, mo'nn dir skin la ki fer indien. Sa ki mo'nn dir. Be, mo rasis. Mo demande kifer skin la indien. Ale, ale, enn dimoun vini demann mwa. Kifer, ale, ale, enn dimoun vini demann mwa, e, eski to Morisien? Ta rasis. Se pou kouma sa dir. Taler franse. Kifer li indien? Be wi. Ki to mo dir? Ale, ki to mo dir? Explike. Skin la indien? Wi, me wi, ou pli rasis ki Zalora la ki la ou. Li dir mwa, Chris kontan mo boulet akoz li sinwa. Mo osi mo kontan mo boulet. Mo ena anset, e, mo anset sinwa. Be mo kontan mo boulet, ki problem, ki problem ladan? Romain, ha, vinn dir Romain pou mwa. Ah, me exagere. Bon, e aret sa, Chris, mo franse la. E, me gagn paket de swa ba ou. Lor ki live to ete la, Romain? Ale, mo aret mo live, mwa, personn pa gete. Me parey. Mwa, pa mo. Gaming fer mo sote la, mo pa pe edit. Mo'nn bat mo rekor, Romain. Gaming, mo pa'nn dir twa enn zafer osi pou fer twa plezir. To kone taler la. De j'aime so to'nn fer, de j'aime. Non, trwa j'aime to'nn fer, trwa j'aime, ma pe dir la. Ah. Pa, trwa fwa to'nn fer. Trwaziem fwa la, to pa'nn lans li, mo repez li, san fer exprè. To kapav tir 10 segonn la, dakor la, 10, 15. Va te faire enculer. Non, pa bizin. Mo, kan to fer 1 minit 39, 149, 6 minit 39, 149. De gede mwa, tchou. Ki? To kapav aret zwe Fortnite? Ben, parey kouma twa. Non, non. Ben non. Nou pe sey la, nou pe tchok tchok toma la. Eh, bon, tris. Mo pa kone, ena, ena, ena. Bon, pa sove lemonn. Manto, mama. Fek dir li. Fek dir li, bann fizi la bom. Bann fizi la mari bom, ah. Eh, ferme, Romain, ferme, ferme. Me pa'nn dir, finn dir li taler la la. Eh, ta gro bebe boufon bourik. Ta, Romain, ki relizion to ete, ta? Eh, trouve? To katolik, twa? Li pa katolik, li. Non. Eh, Romain pa katolik, li, hein. Dakor, Romain kapav katolik, me mo pa kone. Ta, to pouri an lanfer. Romain, mo live la, bann dimoun ki get sa, fo, me ta to biri. Personn pa pe gete, ale koz so nam. Non. Pa bon, pa enn sniper, ah. Sa se li. Mo pa lans li akoz, mo pa get li, mo. Mo pa get. Eh, si bann sanse boulage sa, bann mem boulage dan zwe la, non? Eh, Romain, Chris, res an fas. Al laba, al laba. Atann, atann! Mo dir li atann. Parski mo ena vale. Mo dir zot tou. Debout. Mo dir zot tou. Parski mo ena vale, mo rate. Eh, vinn la, vinn la. Wi. Taler mo resi ferme. Eh, ta kol la fi. Non, Chris, de fwa, de fwa, mem mo fer Romain sa. Avek taler, avek gramatin, mo fer gaming. Sur ma route, oui, il y a eu tout. L'aventure du rose, oui. Une vie de route. What? Oh my God! Ezekiel, va te faire enculer! Boulage kopo, les li pou tir ti akousi. Li di, atann, mo vini la. Invite. Invite. Non, bann lisien kit sa, le de. Ki invite ou, kan ou pena kamarad li invite? Atann, Romain, mo vini, atann mwa. lemond ki pou invit ou. Be Romain, mo bizin met enn urbain la, mwa. Be wi. Eh, nivo. Be gaming, to tousel, sorry. Eh, nivo 34 sa, nivo 34. Non, de, bizin fort mwa la, be fer de kotidien la. Putain. Met enn nivo 34. Met enn nivo 34. Be wi, enn pe tro la. Gaming, ki nivo 34, res trankil. Eh, met 34, si mo resi trouv enn mimik, mo kapav fer defi mwa ek Romain. Eh, non. Eh, Ezekiel, met 34 ta, mwa ek Romain bizin ariv sa. Invit mwa, Romain. Mo pa gagn. Bien invite, mo pe atann ou sa. Ah, me atann, mo defi la, Romain. Découvrir des endroits urbains, poste de police, caserne de pompiers, hôpital. Mo zorey. Wit zafer mo bizin rode. Wit zafer mo bizin gagn parking. Invit mwa, Ezekiel, invit mwa. Teras. Enn ta zafer mo bizin rode. Eskiz, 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 mo zorey pe fer mari fer mal. Eskiz. Hey, li pe sante ta, li pe sante. Maria, li pa pou exclure li. Si enn lot dimoun ti vini, li pou exclure. Alelouya, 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 alelouya. Eh, ouais, mo parey, oh mon Dieu, mo ping inn bese. Oh, Sud-Africain, mon Dieu, kan li ale Sud-Africain, fini. Sud-Africain dan. Server Sud-Afrique. Romain, mo bizin rod sa lopital. Ki li teras sa, ta? Enn teras. Ekout sa, Romain. Rod enn post de polis pou mwa, enn kazern de ponpie, enn lopital. Non, mo kapav rod so post de polis, mo kapav rode. Sa, zafer la sanze. Ouh. Ou ki bizin fer, depi gramatin, ou pe rakont ou lavi kan ou vini la, gro bebe. Se la. Eh, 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 ti mama lavi, ti mama baye. Baye. Ah, ah, eh, baye la, ki dir a Chris, eh ben. Eh, eh, Chris, dans le tout. Christian, so gen bann moroder laba, Christian, so gen bann moroder. Eh, bann, ena so zafer gun ki pena. Mo fek dir zot ena. Mo montre taler la. Enn zafer ameyor fizi la, zot avoy apre, e zot inn gagn li tou. Ka tro to mama, Romain. To ser, to ser, to ser plore, to li ta gueule. Ouais. Li pena lamour prop. Me li, li gagn drwa kriye, plore, gagn laraz swa pa. Exclure. Exclure dimoun ki kriye la. Ah, mo kapav fer li gagn, pa problem, mwa. Ale, exclure to mem alor. Kapav fer, non, li pou sot. Bon, ben, on va dire. Eh, mo bizin rod pos polis. Eh, mo bizin rod enn garaz, mama. Kouma? Ouais. Eh ouais, mo osi. Eh ouais. Mo finn fizi 51. Li nepli vinn 58 aster, li nepli vinn 58. Eh, ekout sa, fizi 58, li vinn 51, vinn 58, vinn 51. Mo finn fizi nivo 51 aster. Tiens, Romain, si to gagn sa, mwa, si to gagn lopital oubien pos de polis, sa, mo kone. Avek enn sel garaz, pa kone ki ponpie la, la. Par ki mo finn gagne, par ki mo finn gagne. Target located. Drop the atlas on the target when you're ready. Li finn dir li deryer la, la. Eh, ki zafer Romain koumsa? Non, pa isi, ah. Ouais, to kamarad koze, ti mari enn parey pou nou isi, ah. Lopital, pos de polis, mo bizin. Avek enn teras, mo bizin teras. Ah ben, rode. Krish, al fer expedision da. Krish, fer to bann ero fer expedision. Mo finn gagn parking, mo finn gagn parking. Krish, fer to bann ero fer expedision ta. Mo bizin enn garaz, mo bizin enn garaz. Eh, zot ena enn plas kot gard kamion ponpie, fer mwa kone. Ti ena kamion ponpie la, mo trouve. Li la devan. Ouais, devan mwa, devan mwa. Kot sa, me vini la. Non, pa kamion ponpie ki mo bizin, mo bizin enn plas kot gard kamion ponpie, madann garaz kamion ponpie, mwa. Because Jaha ta dir kamion ponpie. Mo bizin vizit wit zafer. Mo bizin lwe enn teras tou. Me atann, me mo ena defi, mo sa. Ankor mo gagn teras. Mo ena lopital avek sa. Lopital avek enn plas kot gard kamion ponpie. Krish, vinn mont to boulet. Eh, kouma gagn, eh, pena lopital isi, mama, oh. Be, ni ti mo fam de vizio, pa pou met lavi la. Mo bizin gagn pos de polis, mwa, ankor pe rod sa mem. Me koupe to. E twa. Nice work. Add blue glow to the atlas. Open mission control when you're ready to begin. Ki zafer, Krish? Li fer de bonbon taler la, la. Mo pa konn isi, ah. Me rod kamion ponpie la, mwa. Be kamion ponpie devan mwa. Non, mo pa pe rod kamion ponpie de, enn garaz kot ena kamion ponpie. Stasion lapolis ki mo bizin la. Ouais, kamion ponpie, Romain konpran. Stasion ponpie. Se stasion ponpie. mo bann fizi 130, li res 130, li 106. Li res 106. Sa nivo 28, nivo 12, mo maro. Eh, atann, atann. Kan nou fini sa, ala, nou tou la, nou gete si nou kapav amelior nou fizi. Non, non, nou kapav fer li vinn 58. Non, me se vre, vre mari, an. Nou bann fizi ti deza 58, bann nou bizin ameliore. Kot stasion lapolis, mama, oh. Fais te mettre ça, non. Mo pa gagn camion ponpie, mo gagn enn teras avek zot. Enn parking. Ah, preske tou gagne, an. Apre, to remet enn lavil. Ene la. That's enough blue glow. Be mwa, parey. Mo domine bien. You got this, Commander. Non. Nou, enn kamarad li pa dan lekol, li a dormi 11 er. Ena dormi ler ki zot anvi tou. Mo demann enn kamarad ke ena lekol, ki ler li a dormi ler ki mo anvi. Non. Mo vinn avek mwa. Eh, mo resey fizi a mo, atann mwa. Romain, Romain. Romain, mo'nn ameliore mo fizi, hein. Ah, sa, sa. Mo'nn ameliore li. Sa pa tro nivo 9, mama, oh. Tann, hein. Ta Romain, bon, gagn enn kasoz, sa. Ki zafer? Atann, Romain. Ay la, hein. Ti antann kreve, hein? Hein, Romain, Romain. Tu es des différents, hein. Romain, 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 Romain. Sa nana, Romain. Sa nana ena 32 bal, sa nana 44. Pa fini. To rapel pistole mo ti donn twa la, pistole la. Eh, Romain, to rapel pistole mo ti donn twa la, la? Eh. Ouais. Sa mo ti donn twa, ha? Mo ena li, nivo 51. Eh, pa mwa ki ti donn twa, ha? Nivo 51. Romain, gete nivo 51. Ouais. Ale, kol la. Kole. Mo refer trick shot, mo roz viz bal, lemiray rebondi lor zot. Konbien fwa? Ki sniper, enn sniper mem donn mwa la. Ah. Eh, ou sa, mwa, pou ti bout, ou lor sa, kote gaming, mama, ou. Ena so disable la, ha, bouton la. Non. Sa mo gete? Mo pena, mo pena, mo pena. Pa beacon pou mwa. Mwa, mo ena, ha. Mwa, pa bizin konte kouma Fizi Gaming inn donn sa, mwa. Sa fini, la. Fer so sema, mo bizin amelyor li. Mo ena mwins fizi ki zot. Les mwa resi ratrap zot, Romain. Non, me mo servi plis bann fizi sema, bann fizi 130 mo gagne, mo garde, mwa. Sa fer zoli. Ouais. Mwa, zame, mem si ena gro mision, mo kont servi mo 58 la, mwa. Li gard fizi pou fer zoli, me pou nanye, be, ena fizi pou nanye de fizi. Wait, pies? Ena, mo gagn pies. Ouais. Mo finn pran li. Bon, gard li dan mo fe. Ah, rezerv dor. Ebin, sa se kwa? Rezerv dor, bizin bwar dlo, baba. Enn fizi kado, sa. Mo dir twa la. Mo ti la, mo ti la, mama, mo dir Ezekiel. Ezekiel. Ah. Atann. Romain pou spam la, mo kone so bann manier la. Kot fizi la ete? Mersi, mo kone si ena, mo kone ena enn lavi. Ah, li pena enn lavi, li ena enpe lavi. Li vo 50. Ki zafer? Non. Eh, touye ou pe danse la. Ok, mo kase. Nivo 15, sa ta kouler ble. Zis pe fer enn dimoun bann ti batar la. Demande. Ha! Ki mo H? Sa, me konbien fizi Gaming inn donn twa sa, kado? Sa inn fer sans sa? What a? Ki nivo li ete, Romain? apel lame. Chris, Chris, savedir, si gagn fizi mitik la, li pou zet li direk, bann fizi mitik la, enn tigit vilin. Ah. Eh, Romain, Chris, Ezekiel ena fizi mitik, Ezekiel dir, non, eh, to fou, Chris pena fizi mitik. Eh, gagn nouvo pistole. Ah, yo, eh, nou kone, mo ti dir. Eh, vremem, kouma koze, to pa ekout mwa koze ditou, twa, depi taler, mo dir, gagn flare gun, gagn flare gun. Non, non, non. Eh, shit. Bravo. Bal vilin. Non, pa bravo, pran ba sniper, sorry. Ba sniper de... Sa veut dire, ba, bon, kone. Ouais, bal pomp, bal pomp. Kouma ok, kouma ok explosif, kouma ok explosif. Ah, yo, ouais, moi, j'étais à l'aise. C'est pas allé du tout aujourd'hui. Kouma ok explosif, bal pomp. Pas allé du tout aujourd'hui, Sandy. Eh, vremem, brik lor, ah. Tonn dir li, tonn dir Ezekiel, Ezekiel, to pli for ki mwa. Sa ki tonn dir Ezekiel. 50 inn gagn boukou. Mo kone, Romain, laverite pe fer mal. To granmer fer mal. Eh, nou kapav zwe squad? Non. Eh, eh. Atann, hein, post de polis, mo fini pran, ah, pankor pran, kazern pankor pran, lopital pankor pran, trwa. Parking fini pran, teras fini pran. To enn noob. Eh, gete zot kapav ameliore zot fizik, gete zot kapav ameliore. Eh, enn bug la, parski Romain, li dir mwa, mwa, kazern. Romain pa kav. Kazern, lopital, pa kav, Romain. Parking, teras avek soz. Ape, hala. Kazern ponpie, fer sa, ki dir mwa rod wit li. Mo bizin rod enn zoli kazern. Kazern lanse de. 5 er tan. Dan 4 er tan. Dan 4 er tan. 6 er. 6 er. 6 er oubien ale. Non, non. Chris, pa mi banlieue, me soz la, vil, vil. Swing for the fences. Well, that's me. Ouais. Mo tann Romain dir pios PD8. Ah, si, ah, sorti mo pwason la. X marks the Non, mwa, mo pwason la fer lozik. Twa. Me kan se ta pa pou sanze target le pios, hein. Se ta pa serye li. Belgique. Oh, tu connais, hein. E sa pe gagn bot dan so match. La, se enn Normal, enn bot. Gagn, me konn sa, to, nou gagn bot. Sanse, me wi, me wi, me wi. Gaming mem. Mwa, ya kouyon. Pa fini. To pe dir sa ki gagn bot sanse ar mwa. Le fwa la. Ouais. Chris, mem, hein. Li pa anvi kout to, to pe, li pe dir kout li. Nou pe get se nivo. Mo ena pli boukou token ki zot dan se mwa. Eh, atann, eh. Eh, be, mo pa pou kapav fer mision ladan, entièrman dan Urban, non? Ayo. Romain. Be, sa rod lopital la. Romain. Kamion ponpie. Eh, sa, mo ti poz enn kestion, kamion ponpie la, kouma ete? Ezekiel dir, sanse zwe ar mwa gagn bot. Le fwa nou zwe duo, nou gagn bann dimoun ki pe try out sa zwe la, ta. Koze Romain. Ki kamion, kouma kamion ponpie la ete? Sa kamion ponpie de stasion lapolis. Ah, be zame mo'nn trouve la. Enn kazern ponpie, se pa bizin ladan. Mo ti, mo tom desi. Kot mwa, ena zardin zanfan. Kot mwa, kot mwa. Wi, wi. Vini, mama, o. Doctor. Hein, blok of fer. Kouma li fini pou fer la? Gaming, to kapav zis solo gaming, mama. Romain, si to ti ekoute ki ti dir taler la. Romain, si to ekoute ki ti dir taler la, to fini. Ezekiel dir li pa kontan zwe solo, akoz li zwe solo, li fer to benn enn ta fwa. Gaming, to riye sa, akoz sa, se mo ekrir, vinn mo mal ekrir, to konekte ekrir lor WhatsApp taler la, ta. 30 segonn, mo vini la, 30 segonn. Tande, mo'nn ekrir sa expre. Mo'nn ekrir sa expre. Se ziska get mo ledwa, mo dir 30 segonn. Ale, si ti Romain, ale, si ti Romain, si Romain ti fer mem zafer ki mwa. Ouais. Hein? Mo piu kom. Mais dans ton cul. To komie balans mo trouve ta? Nice work. Add blue glow to the atlas. E la, mo mem balans la. When you're ready to begin. E, mari gopia enn zafer long, ha. Pa met to gro latet la. Enn balanswar, ata. Be, rann ki ekrir sa, rann ki ekrir laba. Mo kone pa enn balanswar, ha, be, sa, ha. Tone, ay, Bondie, li bat. Tone, e. Mwa, mo ti krwar enn balanswar. Tone, mwa ek Krish, nou zwe angle, pa kapav balanse, kapav siso. E, fer kom bonzour, zot met zot zwe an franse. Franse bom, ki mo kapav dir twa? Akoz, mo zwe Firewing toulezour, oh, yo, wo, yo, wo, wo, wo. Mo zwe Firewing toulezour. To koz angle, li. Ale, dir mwa, ale, toulezour la kan? Dir mwa, toulezour la kan? Me toulezour. Mo zwe Firewing enn sel fwa dan sa lane la, mo krwar. To kapav dir mwa toulezour. Apre to remet enn lavil la, apre dan le Battle Royale. Tem, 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 la, gro. Be, mo pa kapav fer mo mision, mo pa kapav fer. Avek enn kazern ponpie. Wi, bann la deza pa existe. Se pou non, be, sove le bon kouler ou fer ladan. Be, to. Pa, Romain dir tou parey mwa, to vi. Parey kouma mwa, ki zafer? To pa dir mwa, bann zonbi, tou sa pa existe, Romain dir parey mwa, twa. Gaming nou franse, Romain, pa bon. up Blue Glow. You got this, Commander. Enn nivo 9 atak, ki bizin defann ladan? Ok, me an koler. Oh. Sa, me zot ave zafer, mwa, sa. Zot enn ta piez, mwa, seki leve vinn pran. Eh, Dylan, krim pa, ti mo gagn avek Ezael, silteple. Eh wey, Dylan, eh, Ezekiel anvi sous toko, kouma kone ki fer. Get mi to mama. Mem laz ki mwa. Ah, ki a Sovaz Gaming la? Get ki sa ve dir mwa Sovaz? Eh, Romain, ti ena rezon, ti bizin pa existe gaming. Oh. Ah, gaming. Gaming pou forse la. Eh, nivo 9 a bann zonbi la. Trouve la, Ezekiel? Be wey, Robolen, zwe de mo plas. Romain, get sa. Enn zoli kristal mo kraze. Sa, Romain, vinn la, vinn la. C'est ici que j'ai niqué ta mère. Hein? 141 fer. Krish. Atann, Krish, mo... Krish! Wey, Krish. To konn sa? Krish, to konn sa? Ah, pa tir, non, pa tir, pa tir, pa tir. Li bizin sa, oh, putain, merde. Krish, to konn kares? Hein? Lor Facebook, sa bann Angle dir mwa, so, se de met, you put my face on the book, Facebook, ti pa ki ete. Oh, you want. So, sa enn challenge sa, to kone? So, don't leave me. Eh, li pa fer li apre. Don't leave me challenge. Non, lor Fortnite, ena dimoun fer lor Fortnite. Non, nou ti fer nou kan li bon, la, to bizin kriye, "Don't leave me, don't leave me." Non, epi gen mete koumsa, "I have a pickaxe and I shoot Pikachu," pa ki ete. Oli? Pa kone mwa. I put my face on the book, Facebook. Mo pe avoye la, Romain, mo pe avoye. Kabe Yohan. Yohan long latet, to gagne. Eh, to pa fer otan di la, get li la. Ayo, Mimic! Enn de nanye. Pou nanye, tann, nou Mimic dan nivo 34, nou. Eh? Non, so fou. I put my face on the book, Facebook. I put Sandy in the mom. And it is. Ale, koze, koze, Romain, koze. Kouma to ninja, baba? Tromatize, ah. Zot pou di sa bien, to dir. Ou pou fer teka la ou. Ayam, ayam, ti pa ki ete. Krish, Toma, Loma, mo bouli, mo fer atak to ti frer, Karaliki. Ayo, ki la arive la? Ki la arive? Me oh, li te la. Ah, ki pou ena, mo vinn la, mo vinn la. Ale, bi, bi, bi. Ekip MDP. Baby, se pa grav, bi. Me tank bo bien. Me li bon. Ek li sa ta. What the hell, Romain ras kit la. Sa pa bon ditou, sa, Romain. Ale, bon ditou, ale defann bann ti toutou. Ale, Gaming, pa le twa. Sa korona la. Yo va dir, nou pa dir nou pa le Gaming. Yo va dir, pa bizin sa, pa le bon avoir Gaming, li. Ouais. Ah, me atann, yo va. Kifer ou proteze la, waw, waw. Eh, mo ti fer miray enn dimoun, met enn ron sa miray enn dimoun. La, e ki pa grav, edit. Vit. 30 seconds left to go. Gaming, t'es un noob. Ayo, malad. Ayo. Nicely done, Tanner. Ayo, malad. Ayo, malad. Ayo, malad. La, sa te finn. Ayo, malad. Mo gagn plin. Ferm labous, ferm labous. Ke chouma. Eh, tann ki sa fer la, Yohan. Konpran bote natirel la. Romain, ouais, malad, twa. Ayo, malad. Eh, ki fer, eh, ti, mank dimoun la. Me les li, pa bizin aste nanye, mwa. Eh, gete, ferme. Eh, met lavil la enn fwa pou met banlieue do. Be, avan met lavil la. Ou non? Met lavil la avan mwa. Eh, les pa met lavil avan. Pa bizin met lavil do. Pa bizin fer mo defi. Twa, to bien kontan li kenkenn la, twa. Ezekiel 2.0. To matant 2.0. Be, to enn fam, mwa, to kone, hein? TikTok, twa, manti. Mo tann ena fizi 200 aster, Christine dir mwa. Chris ena so, eh. Oh, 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 to fer sa, sa la. Chris, vize fitir, li ena fizi 140, li. Target located. Ale, fini, mo Drop the atlas on the target when you're ready. Eh, ferme yo. Aran, silvouple. Bonus challenge is now available. Mo met sa, eh, kazinn. Ay, mwa. Ankor mo gagn kazinn. Eh, rod enn so pou mwa, enn stasion polis. Konpran li twa ki wel, eh. Li enn fam, li. Mo finn pran li, Chris, li stasion lapolis, mo bizin. Li mem, li avoy tou, li avoy enn fam. Li mito, mama. Be wa, kazinn isi, mama, oh. Ki zot konpran isi, katriem pompier, mo bizin lapolis. Wi. Se la. Ki ena avek Yohan? To tir foto, to tir foto, to tir foto, to bann sorti bidou sa la, to va fer. Be, mo tir foto, mo finn avoy Robert tou, mo kapav gete mwa. Non, mo dir, be, gete. Kouma mo kouzin zwe lor mo kont defwa, mo dir mo kouzin, les sa bann sansibilite, mo va servi pou li. Abe, mo servi pou li aster. Open mission control when you're ready to begin. Akoz, ta fer enn an, mo resevwar mem sansibilite tou, depi sezon 7, mo resevwar mem sansibilite. Be, fer de mwa, mo zwe ar sansibilite la. Mo, ale, ekoute, non, pa de mwa. Mo zwe lineer lor Apex. Kifer mo gagn difikilte lor Fortnite? Ah wi, bon, pa Ninja. Non, pa kapav zwe lineer. Mari bon, mwa. Atann, vre, ena premie personn. Me zoli, mama, oh. I wi, Ezekiel, Ezekiel, mo rapel ki to ti dir, Romain, mo rapel, mo rapel, mo rapel. Mwa mem bliye, Kevin. Mwa mem bliye sa. Ey, Ezekiel, nou dir li. Mwa mem bliye, wi, gete, gete. Romain, to kone mwa mem, premie personn. Premie personn, to kone mwa mete? Ah wi, premie personn. Romain, be kare, ha, li di, to dir li. Wi, mwa, mo bizin zwe le premie personn la. Savedir, Romain, to pa trouv to zwe, ah. Ah, holy shit. Alo, setting, Desann net anba, to trouv first person. Li pou off, to bizin met li on. To pa manti, li vre, a. Me gaming, mo, yer mo gete, mo pena li. Pran fizi, pran fizi, kan to pran pios, kamera rekil deryer, me kan to pran fizi, to vinn first person, first person mem. Pes opsion, al dan paramet, al lot deziem la, bes net anba, to trouv première personne. Li, ayo, mo pa trouve mwa. Atann, mo dir twa la. Kot ena server, sa, desann net anba, to trouv première personne. Le jouabilité, a Romain, le jouabilité. Ouais, ta première personne. Première personne, sa ta. Première personne. Lao, lao, lao. To tro anba, to tro anba, lao, lao. Ta Romain. Eh, ki to fer, mo pa ve, mo. Kot sa, Romain, kot sa ta? Ah, mo trouve. Eh, mo pa ankor dir twa, mo pa mem bliye ki ti te a. Non, me mo dir zot première personne, mo dir zot di top mwa. Be li bon. Se deziem group la. Zot tou fini bon, tata. Enn zafer lozik a dir. Coucou. Mo sa, mo pa 76 tou. Parski zame mo pa 76. Ah, Micromania, akoz se la enn zwe harma, se enn viris ladan. Non, ti enn CD a. Ki Doom ti ena, se Eternal, swa Doom? Mo pa kone. Ou pa kav, ou pa kav Eternal la. Gaming, magazin kot Grand Rivière la. La, se li, Doom an 2D la, seki kaka la. Mo krwar, mwa. Akoz sa ti agase, parski bizin akoz enn ta zafer ou parski pou sa. The Last of Us. The Last of Us. Mo deziem zwe prefere, a. Sa ti mo premie zwe PS4. Fini sorti, fini sorti. Tomb Raider, ti ena Tomb Raider so PR, ou pa kone, ha? Eh, Romain, to zwe so Tomb Raider fer PR la? Mo krwar a mari lontan, ha. Non, ena fer PR lontan, kouma ti ena Xbox, ti ena. Mo ti pou gagn Xbox One, non, mo dir non, ke Xbox met pli ha fasil, wa, se tou. Non. Mwa, pa mwa ki ti bizin, mwa, pa ki ti bizin. Ah, ouais. Ouais. Mo ti zwe mo kouzin, ah, mo leke. Mo ti zwe mo kouzin, ah, pa grav. Mo zwe zis enn kou, apre pa grav, mwa. Hein? ti... Ouais. Mo ti zwe kouma ti sa. Ki premie Resident Evil sa. Eh, mo oblize tous mo leker, we. Eh, sa pa paret devan mwa, mo oblize tous mo leker. Ki to finn ale? Red Dead. Red Dead. Ah, ouais. Ah. Ah, mwa la. Ah, ben, zis mwa, mo pa la melodi. La, Romain pou rakont sa ki ti di. Mo ti pe anvi sa retourne mwa, sa record, bebe. 30 seconds left to go. Alo, Yohan, pa dir kouma apel piti. Interview maintenant? Hein? Tiens, Romain, tiens, Romain. Vite, Romain, vite, Romain, vite. Challenge success. Mo pare, depi Crypto Takeover, fini wan selman. Nicely done, Commander. Ouais. Ouais, li pe rakont lavi ar mwa, sa bouton la. Me ouais. Non, mo fer li an twa. Korek, chut. Mo kont pe, non. Korek. Krish. Ale, Krish, bye. Personn pa ti kontan twa mem isi. Non. Twa tousel mo krwar gaming. Christopher. Ki pe fer sa lapriyer la, les li. Li pe start spin me right round, man, baby. Li pe, li konn dispa, li pe start touzour. Ek so sien, to pa bliye. Ah. Mon Dieu. Bravo, Krish. Mon Dieu. Ah, dimoun tro long, souse pou danse isi. Bon, mo ti post de polis avek lopital. Post de polis avek lopital. E seki mo pa gagn konpran la. Li dir mwa wit. Atann. Sink zafer, non, li dir mwa wit. Atann, Ezekiel, to pe rod enn soz, enn pake polis ankor la, pa vre? Ouais. To lakaz mem pa enn stasion lapolis, to vey dimoun. E, ouais, yo mari, ha, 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 ha. Post de polis, ekout sa, post de polis, kazern ponpie, lopital, parking, teras, li fer sa, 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 tou. Li dir mwa lor wit, li. Mon Dieu, mwa, mo ti kone ditou, mwa, hein. Oh mon Dieu, Ezekiel konn konte. Waw. Mem si to kav, nou kite mem. Be mo vinn ranplase twa la. Pitin, to pa kone. Ti 500 zombi. Ta pli fasil la, li pa fer. Plis de de mision pou touy 300, ou ti ava sa? Mo gagn dimoun la. Krish pa la. To bek Krish. Ne pleure pas, Krish, ne pleure pas. Ouais, pa gagn per. Me nou fer kreatif la, Yohan. Monsieur, ena tro boukou solo, ena tro boukou top end dan solo. Romain. Pou bizin scan dimoun la, sa la pa fode. Sa, so nom koumans par D. Ouais. Mo nom koumans par G. Apre D ena E, apre D ena E. Savedir dimoun koumans par E. Ouais, se pa gagn enn gro noob. E Romain, mwa ki dir bann fraz la, pa twa. Isi ki dir, hein? Wi, mo pa kone ki dir. Li fini fer sink. Lopital, tou mo bizin rode la. Isi ki dir, Romain, kot mwa la. La. Ale, nou rode. Lopital isi, bizin, be, itil mo fer li. Nou rod stasion lapolis avek lopital, mem si apre mo fini. Stasion lapolis mem pena sa. Pa kite mo fer, mo resi pran de zafer. Mo fer sis lor wit zafer la, mo mank zis lopital avek soz. Avek stasion. Mo vizit trwa garaz, finn konfli zafer la. Wa. Kazern ponpie isi. Wa, ti pe konte. Mo konpran mwa osi. Wa, wa. E mo fer set lor wit la. E wa, ki nou kapav vizite la? Teras, teras. Mo kapav vizit enn teras. Mo mont bann tan, mo rode la. Atann, ki? To rod mwa, Ezekiel, to rod dan enn par enn? Non. E taye. Non, de. To bizin rode la. Ta, Romain, to pa ti kapav dir li explik twa zafer la bien? Ena enn teras sa, ena enn parapli avek enn teras sa, to pa konn sa teras kot twa? Me vini la, mo gete la. Ale, mo koumans gagn li. Tann. Korek. Atann, nou lans mision la. Gete pa bil li, oh, oh. Tou lede bil, bil. Mo'nn ameliore tou zot, mo'nn ameliore tou bann konstriksion la. Mwa, mo pa ameliore, mwa. Ay, ki to ameliore? Li pe ameliore, sa. Mo'nn ameliore. Eh, pa mo mision, hein, eh, pa mo mision, hein, DN. Mwa, mo pa fer okenn mision la, mwa. Donk, mwa, fini, mo fini. Exactement. Ti fer pou enn fwa, to mem ta. PM eta. Mo pe konsantre pou bil la. Ti gwa non, ye mo, mama, oh. Ta Gaming, vinn ameliore, silteple. Hein, trouve? Vinn ameliore Gaming, hein? Fer koz enn ta la. Mwa, mo dir, mo swet amwar enn dimoun, mo pa dir li, mwa. Hein, twa? Pa twa de li. Mem si twa, mwa ki. Personn, personn. Mo dir, swet lamor enn dimoun, pa bizin depann mo, pa. Finn kreve kot li gagn korona, sa boukou. Trouve enn swet lamor dimoun. Romain, tou match ki bann dimoun touye, kreve kot sa li, kreve, kreve. Eh, Romain, me lapies sa, ta fer de bis, so kouler maron, vinn gete. Look at me, fuck me. Pa pies sa. Pa enn pies sa. Pa enn pies sa isi la. Ale, enn arm sa. Akote la. Me atann, nou pran beli. Atann, nou kriz. 2 minit reste. Defend the van. We've got a bonus in play. Eh, proteze mwa, se sa, ankor ble lit la. Ouais, ankor de. Oh, ouais. Enn. Ouais. Ki manier? Ah ouais, ena manier ki fer. Ok. Non, mais ça, les gars. Ah, Romain, ki zafer la, la deryer twa? Ki zafer la? Ouais. Li ena pli boukou lavi, bann konstriksion ena pli boukou lavi aster. Ki to fer la? Mwa enn konstrikter. Eh, mo kone. Tousala pa gagn saba la. 30 seconds left to go. Bonus challenge success! Good job, team! Not bad. I think we'll need a little more blue glow. Add blue glow and get ready to defend the van. Flip the switch when you're ready. Defend the van. Eh, server sud-africain, mo pa krwar, hein, mo pa krwar vremem. Parski depi de fwa, personn la. Ki gagn nouvo rekin? Avek enn sel, enn zafer kot to kapav amelior to fizik. Finn ave? Mwa, mo vini la. 30 segonn, ok. Romain, boss. Mo pena. Alo. Wa. Dan 5 segonn. Bravo. Prepare to fight. Hostile spotted. Sa met lezot zafer la, mwa. Super. 30 seconds left to go. Eh, mo zet de zafer la. Personn mo pena sa. Mo pa pou reste mwa. Launch in three, two, one, lift off! Bonus. Bonus challenge success. Good job, team. Ah, I love a perfectly launched van. Hein? Hein? Ki'nn aret tanpet la? Chris, mo konpran diferan, be ki zafer diferan? Ki tanpet vinn la, la? Bon, la, le Battle Royale. Non, pou zot ankor la, pou dormi, le sauver le monde, la. Ouais, zwe tousel. Atann, hein. Mo pa konpran nanye ki'nn dir. Mo konpran, mo pa pe, apre fini. Kouma enn gro Barbie. Kone. Non, ben. Li bien kone mo portab lor silans, mwa. 50 V-Bucks. Me atann, V-Bucks, non, ouais. Mo ena 100, 520. Pa ti anvi kone, Krish? Krish, to pe vinn demann move zour. Oh, ta fer la, la, wi. Mo vinn toulezour, ale, ki move zour ena ladan? Me toulezour kan to vini, li vinn enn move zour. Manti, to plore, hein. Mo konpran dir twa. Lefwa la, mo tann Ezel koze, mo tann deryer, Ezekiel pe plore, pa kone pou ki zafer. Ah, ou fou? Ah, ah. Mo demann Ezel, Ezel, Ezekiel pe plore deryer la. Non, non, nie, ha, non, nie. Mo tann Ezekiel, se lavwa deryer. Me pa, non, kouma? Se pa mwa. Pa twa, ah ouais. Ale, ale, dir mwa ki sa lot zanfan ki ena dan lakaz. Prochaine fois, de. Eh, ready gaming, ready, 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 ready. Ready gaming, Bambinos. Se Roshan la gro lich, hein. To mama dan laboutik, demon. E ki Romain planier la, planier dife la, Romain. Johan, eh, Johan, sa Chris Jack sa pou vini. Ba, vit Chris. Be vini ta, gamad. Gamad. Eh, pena plas ki pou invite nou. Eh, pa koumans fer one zes mwa yer la. Vini gamad, Johan, vini gamad. Vini gamad. Eh, gamad, vini. Eh, mo pe yer ha, Romain. Eh, mo fer mal riye, mama. Gamad. Eh, sa, gamad. Vini, demann li pa mwa invitasion, mwa konn vini mem. Gamat va, gamat fish. Gamat, gamat. Robert, gamat. Laso so mama gamat. Ki to gard, ki to pa ti fer problem? Mo rant lor so, hein, mo dir, twa eski ou la. Ah, me tak, alala, sa, dimoun ere sa, ki ou fer? Oh, June, ta gueule. Chris. Me non, pe ena dimoun ge, ki, Robert, to pa konn June? Sa gopia lor TikTok la, kontan koz ninport la. Chris sa. Chris, Chris, sa, le fwa la, li dir, Ezekiel, t'aimes pas que t'es. E, mo dir, oblize, June, la. Hein? Ouais. Non. El sante TikTok, ah. So, twa, ma bizin kone, twa, ma, twa pa. Robert, avek ki, twa? Yeah. Ayo, wala. Ay, explik li. Ayo. Atann. Ayo. Ki lekip, sa de? Be, zot tou solo, mama, oh. Ey, yo, pa konn pa reg la, li, Robert. Romain, to kone? Sa, sa, sa. TV. Mo kone, me mo pa kone. Inosan. Dimoun inosan. Pe koze, mama, oh. Ah, to kone? Mo pa kone. Koze, koze. So sa, seki to dir la, One TV, se pa ki ankor la, la. Ey, kisann kase la? Ayo, One sa, li bon. Ey, koze, Jackie te a, Jackie te a. Sa, koman mo sa la? Sa ki yo, One, overbuild ankor. Chut, s'il te plaît. Allez, allez, deux, va, va. Oh, ba, mo ankor touzour konpran kouma Jet le sies, non. Come on. Yo, e to kapav ferm to bwat. To mama. Pa traverse gro lisien. Mami, pardon, s'il te plaît. Enn builder, enn builder. Inpe respe. Inpe respe, Robin, inpe respe, inpe respe. Oh, par kont, video, ma vann lekor. You want gamma, dwa. Ena enn dimoun li dor fon tou, twa, kwa? Kosa tous mwa la? Mwa ki tous twa. Oh. Non, mo dir, kouma ka tous mwa? Eh, me pa ka trouv nou fight vre mem ke. Bon, rod enn dimoun pou fa. Bon. Oh, lisien kreve kot twa. Ay. Ay, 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 ay. Robin le campeur qui va être cramé bientôt. Mo pous twa pase? Eh, plore lom pena. Ala la, Romain, mor to pwason. Li pa tous latet mem. Kot to lom? Plore pena lom. Mo sef build fight. Mo build fight kont Yohan ek Romain, mwa. Romain ki gagne. Eh, eh, profit, profit, profit. BD sa. Non, pa kout. Aret sa, ba de vit sa. Yo, ki pou fer so lavi a group la la? Ayo! Li pa finn gran dega, to rat to bal. Ouais, li mor, parl pa. Ah, pou fer zwe isi la. Li mor, pa koze. Mo ti zafer lontan, mo ti pito mo trankil. Non, mo pe sorti kouma enn fou la li. E fer me de. Ayo, se mem pa konn fer enn 490 sa. Mwa, to ena enn problem? Gaming, enn gro skin dife lor li. Mo ena enn nivo sansibilite, to kone. Gro lisien kreve kot twa. Eh, to fie kase la, gro lisien. Pa ta trouv mo pran grape isi, zot. Gaming la, ki desann gaming? Kouma mo pa tous sa? Mo bal pa touse, Ezekiel so bal tous mwa li. Mo met 30 dega, ta fon blak kaka. Kouma? Krish. Kouma sa va konpa la? Kote noob. Mo met 30 dega ar Ezekiel. Mo ti pou kav touy Ezekiel mwa, si mo ti fer 30 dega. Mo ti pou met enn bal snipe gaming. Hein? Mo ti pou met enn bal snipe. Non, mem sa, mem sa. Bal ki mo met twa la, ta 30. Zete. Zete, to fer bien, mon homme. Pran de heal la, pran de heal. Ou sa pran snipe. Si to ena. Kisannla fer enn bal blan mwa la? Wan gamad. Mo fight ar li ki pe kanpe. Gamad. Romain, va te faire enculer, Romain. Sorry, ta, pa fer exprè. Oh, kan ou fer ou, mo dir ou kiksoz. E wey, vre tanpet la mov. Non, pomp taktik. Ki sa? Se pa li, Robin. Sa fer babi. Sa mo swiv mo lame. Eh, dis. Eh, mari bega, me ben, me gagn pa kiksoz. Eh, mo zone vinn mov. Ah, sa. Ki sa? Mo gagn miray, pa gagn li. Mo ti kone li, mo ti kone. Pena bal. Ish, to kapav viz bal? Eh, mo ti kone Chris, mo ti zafer lor enn flash la. Eh, Chris, li tar, kouma sa ki la, sa? Me enn bon loot. Se malo, il pi kaka. Mo fizik kaka, ta. Delo enn mov, delo enn mov. Mo viz, eh, mo sel dimoun ki viz twa. Be, ha, pie. Be, ki to fer? Mo pa, what? E la, me mwa sa, se mwa. Me non, pa to viz dan miray. Kouma? Kouma mo tonbe, mo pa kone. Eh, korek de. Me aret pa mwa! Eh, pa de ka trouv mwa laba, li. Eh, akote twa la, dimoun ki pe spam mwa la. Non, non, mo get akote, se pa twa, Kobi. Se. Trouv twa, wi. Mo pa kapav trouv twa. Mo pa kapav trouv twa. Romet to lasam, mo pa kapav trouve. Ale, di kas li. Atann, wi. Tiens, Romain, vous pouvez, maman, oh. Li vini, li dir, li vini la. Mo pena, mo pena, mo pena. Mo pena, mo pena. Mo pena, ta. To pou gagne la, atann. Sa kouma pe anvi gagne la, atann. Mo pena, mo pena, pa kapav fer nanye pou twa. Li pe rod selman. Li pe rod, li pe rod mwa, vini. Pou gagne, li pou vini la, li pou vini la, li pou vini la. Ayo, Chris, to ma donn nou. Mo pena, mo pena, atann do. Romain, t'as avec qui, si le voilà, mon fils. Sa le fwa la, aye, hein. Mon fils, mon enfant. Eh, kikenn touy mwa, mo milie map. Ouais, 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 suicide-toi, ta. Non, to fou, mama, plas mwa. Koup mwa, li pe mor de swaf, hein. Personn pa pou touy mwa. Se swaf. Ah, li pe vini, li pe vini la, li pe vini la, li pe vini la, li pe vini. Non, j'écrase pas. To fer kouma gro bebet? Kouma? E ou kriye kouma lerla? Non, to pa dir Ezekiel Spectator, to dir. To dir, Ezekiel! Ah ouais, c'est... Kan li kapav braye gro li sa. Ouais, ouais. Deza, mo lizie pe brile, mo get enn bot la. Sa, ou lot avek se gaming. E bous to fes, sous mo kok kakalti. Ayo, ala. Spammy? Eh ouais, li san dega, to va trouve. Li con. Be, personn fer pli boukou dega, ta 20 dega. Trouve, ouais, mo bondie, mo ti kapav kas to kont, mo fer li. Be ouais, kan pa gagn Roi Gaming. Zafer lozik. Fer to lizie kase, Romain, twa, kouma enn bebe. Se fer mi donn 40 metal la. Mo pa kase mwa, mo swisid mwa. Get zot zafer. Mo vinn rush twa, e Ezekiel vinn vit mwa. Be ouais, apre, ale, si to sorti to kare, mo vinn bal lor mwa, lor twa, aret fir lor mwa, aret fir lor mwa. To ti kapav viz tou dimoun, nou, nou viz twa, fir lor twa. Eh, kou konpran ou deryer mwa ou an plin ner, kou le mo fer, mo get ou, mo riye, mo danse. Romain, ferm ou labous. Taler la, Romain res anplas. Romain res anplas, mo viz ou. Taler. Be non, sa pa section. Normal, li viz sir twa, li viz enn sel dimoun ki kapav marse. Eh, me pa ti gaming, ah, me pa ti so zafer, me fer rakont so lavi la. Ou mor, mor partou le mo fer. Eh wi, tou le Yohan. Ti we bien vit mwa, mama, oh. Mo ti pe dir, se mwa vit li la. Travay de koz la, fini to repons la. Ay, mo len. Ayo, Romain, pa dir. Romain, to la, sa to okipe, se Sa yo, ouais, sa pli gro bide lor later la, to. Oh mon Dieu. Yo, yo, Abel ladan. Non, non, se zwe, mo, se pou kite. Mo ti pe dir, nou fer enn seksion, be enn dimoun pou tousel, sa enn problem la. Be, kamarad. Sa, Romain, ha. Sa fer konbien de konstriksion metal la? Jeu de merde. Sa, se la kaka. Sa, se la mari. Mari pou mari. E sa, se pou dir, se pou live, bon, se pa kontinie, pare ma geri. E franse isi, pare, de zwe la, bon, se pa kontinie. Ki fer? Fer de ale, Yohan. Romain extra lo. Mo kone. Ah, mo kone, epi game, mo fer enn vre tanpet kouma dir. Wi, fer. Ki fer? Non! Mo repran mo kranpone, sa letan la. Diyo ki sa mwa la, enn gro lisien. To mem! To enn lisien. E mi fer, me to pa kontan to kaval. Ah, yo, li ki mama, oh. Adi, ki sa? Mete, mo ti kote lao. Be, non, mwa, mo ti kote lao, me monte tou mwa. La, kote, kote. Al fer dernie. E la, nou fer sa. Ki ti va t'asele la? Sa, Yohan, pa ale la, se Chris pou ale la. Rezwenn mwa. Mwa, se seksion la. Rezwenn twa. Pa oze nou koze ta bann nou. Ye, kame ou? Bon, ko, bizin antrennman sa bann sa. Ayi, ayi. Sa fer mari sa la, piet, hein? Invit mwa. Mo bizin squad la. Be la, la, Robert, sa di, pran sa, to kaze la. Li konpran to bizin zour. Non, mo kone to pou zwe, mwa. Zwe, non, la, se parey kouma lane dernie. E ti git sa. Non, enn semenn. Non, 10 zour. 10 zour, 10 zour. Parski mo pa sa, pa vakans. Ayo. Bon, se mwa 10 zour, mo bann zour. La, mari, la, gro, ata, absan de lekol 2 zour minimum. Maximum. Chris, kone pa trouv kote gos sa ta, li pe bit la gos sa kouma. Mo de ta. Zwe mama, oh. Ta Chris, to pe res anba, To pe met piramid, Edith, retourn deryer. Met al dan leskalie, Edith, retourn deryer. Edith, le retourn deryer. Dan dezertan, soz. Bon, la pa pran nanye, twa, twa. Sorry, pena plas dan soz. Squad la pena plas, kouma problem. Soz pou ale la, Krish pou ale la. Nou va gete si ena plas. Soz pou ale la. Krish pou ale la. Eh, se Foxy pena plas pou li la. Foxy mem, to ena enn problem. Ale, vini, vini, bon, leker Foxy, vini, vini. Trouv personn, ba, pa fer listwar, zis mwa ki fer listwar la. To bizin gif mwa la. Ale, vini. Fer parey mwa, vwala. Krish, to kapav ale vit. Demi, to kapav ale vit. Non, to kapav ale. Dan konbien letan? Eh, kan to pou ale? Abone. Pa kone. Mwa, to ena abone kouma ki twa. Krish. Wey. Me li mank la, li mank la, vedir. Krish, kan to pou ale? Dir la ki li pena kamarad, li vinn la, lor live gaming, mama, oh. Tro long. Be wey. Mo kone, so ti pe dir mwa tou. Be non, li tro vilin. Sa ti pe fer pa? Seki ti ariv avan ta? Seki ti ariv avan? Ah, trouve, Delo la, Delo la inn ale ta, Delo la pe ale dousman, mo'nn dir. Mwa ki'nn dir, ha. Gaming ki dir, doko. Eh, pa lor ali la, la. Les li, Robin, mo fo, les li ale. Ale, kan to pe ale? Krish, kan to pe ale? Kan to pe ale? 3 zer. Ah, 3 zer. Foxy, to atann 30 minit. Soz pe ale la, nou pe ale la. Regarde. Wey. To revini apre korek. Li vinn aste skin. Be soz ali. Li met atak so Fortnite. Li vinn aste skin. Li fer letwal de isi la, li. Eh, ena bot, ena bot, ena bot, ena bot. Wey. Ah, mon Dieu! Gagn pe mwa bot sa kote la. Bizin donn sa dibwa, me vini la. Kan remet sa dibwa la. Sa, Romain, donn mwa zis enn dibwa, tata, mo gagn 100 lire la. Zis enn. Tann. Me sa to for, mwa garson. Mwa, mo demann zis enn, mwa. Kan to gagn 100 dibwa, to gagn konbien? 14 000. 25 minit, frer Romain. Kan to zafer donn 100 dibwa la. Kan to zafer la. Sa la, zis pou gagn 5X. Eh, ki set kare ou fou, pa ki set kare ki ou gagne? Hein? Mo gagn trwa, mo krwar, mwa. Non, mo reste, mo revini. Ah, korek alor. Ah, Jeff Foxy vini, Jeff Foxy vini, mwa kriye li bien. Ouais. Twa, hein, li ena bon leker la. Enn lisien kouma twa. San dibwa. Donn sanseuse, Satan, san dibwa. To fer vinn Clash Royale, to ameliore zis. Nou bizin Clash of Clans la. Chris, nou bizin Clash of Clans dan Fortnite la, to ameliore zot baz. Apre, vortex de boufon. Apre, kot Florentin la, ki di mo pena. Tin, ah ben, Chris, ale. Mo tann enn dimoun, tin. La, mama, oh. Eh, ekoute, mo pa kav les enn, komie larzan to mete? Ah, komie larzan mo mete? Ayo, mo bliye. Ah. Atann, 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 mo aste. Komie, what? 20, 20, 20, 4, 5. Ki sa, komie? 6000 par la. 6000, mo dir. Hein? Eh, tu vois? Bon, li pa marse. Mo met plis ki twa, ta, mo ti aste enn ta, mo ti aste enn ta. Mwa, komie mo mete, mwa, ta? Eh, to met 7, to met 11000, 12000 avek mwa, twa, leskel? Ah ouais, bon, la, oblize pou mete 6000 roupi dan Fortnite la. Ale, ale, Robin, ale, viv, ale, 50 euro, de foot, viv, fer sa 8000 roupi. Gete, ouais. Non, eh, de foot, pa met 50 euro, pa met 50. Ale, viv, fer sa 4000. Non, 2000. Non, 4000 li fer. De foot, 50 euro, 4000. Mon Dieu. 4000. Eh, 20 euro, 1200, saison 4. 400 euro, 400 ki, euro swa roupi? 400 euro, roupi. Pou lane, mo aste mwa ankor PS5 pou lane. Ah, mo ti krwar mo fou. Mo ti krwar mo fou, me la, mo oblize aste. Non, pou lane, mo oblize aste, pa vre mem. Mo pou dimoun la. Ah, zot pe viz mwa. Eh, se bon, zot pe viz mwa. Ah, roupi. Sa, gaming, pa o pon la ki ti bug, enn problem ti bug, parski mo apel sa enn lot bon. Dimoun pe viz bal lor mwa. Piti a so MKK, piti a so MKK, piti a so MKK. Ouais. Donn shield la, Romain. Me donn shield la. Kevin, Bann la pe vini, bann la pe vini. 3 minit. Eh, sove, mo pe ale mwa. Ah, de mwa sa. Eh, pa gagn letan kamion shield la, pa pe pourswiv nou, pe kamion shield. Mo pe bwar gro pou avan la. Me mintnan, sa y est. Mo pe bwar gro pou mwa, me get sa, get kot. Eh, Romain, nou de vinn la, sa pou laba. Ena dan delo, dan delo. Ah! Ouais, mo gagn so kod. Eh, nou bizin rush sa. Sa rekin la pe rod lor mwa. Ouais, ok, nou sa. GG. Ah, se li ki rakoul. Oh. To tro for. Enn de dernie, mo mari bom, se ti kone kouma mo zwe gramatin. Pli bom ki mwa pa existe a Foxy. Ta, eh, Wadok. Eh, pa etone si mo koupe. Donn mwa bann ponp, silvouple, parski zot inn pran tou. La, zis de bann ponp, mama. Ena dimoun devan laba, hein. Ale, personn pa ekout mwa, les Momo, Momo. Mo bizin bann ponp, bann sniper, bann ponp, bann sniper. Eh, donn mwa enn tigit metal la, silvouple. Ah. Omwin, to gagn lekler. Donn bal, silvouple, donn bal, silvouple, donn bal, eh, mek, se mwa. Mwa, si te pa, eh, me se bon. Non, les, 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 les. Arrête de toucher les... Gade, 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 gade. Mwa, zis Romain ki la, me demann lot dimoun. Romain, pran to bann zafer, nou bizin al fight la. Mwa, zis si ki ena la. Mo demann zis si la. Bon, pena koule mo fer. Eski kite? Mo pa demann zis ou mwa, mo demann lot dimoun mem aou. Ah. Non. Ah, nou va 57 la, bon. Mo la pey 57. Ouais, me pwason ou ta gagn. Mo mari bizin. Sa dimoun la, li gagn mari malsans la. Hein? An twa. De pwason, bon. Mo ena enn bug, mo pa kapav join. Kapav nou private avek mwa ankor. Oh, me mo kapav mute mwa, to di. Romain pa ti mute twa. Oh, Romain. Eh, apo, ba, pou sa, ba, sniper, zwe la. Mersi, enn. Mo ena 30. Eh, Romain, ferme de sa, to kite, sa diab. Eh, ouais. Mo fight zero bal la, mwa. Hein? Bann la full materyel ki? Ki fer? Eh, bann la les materyel isi. Sa bann la pas alor kouma enn kouyon, kraz tou, apre. Ah la la, ah, yo bal lezer, ah. Devan mwa. Ah la la, mo gagn bal. Marode pou nanye. Stop. Non, pa bon. Ki to ankor pe fer, ha? Wa, kouma li sorti, wa. Ah, se a to dia, ha? Eh, sa teknik so sa. Anou ti fer to dio la. Wa, dimoun ki fer pou nou. Les dimoun la fer bon leker, konpran li. Atann, pa resi la. La, nou touy, kouma bann gro lisien. Ah ouais, Ezeline laba toutaler la. Pa ariv nanye, hein, initil. Kraz, Krish, kraz. Ki to fer li la? Me pa fer nanye mem. Eh. Mo gete kan match la fini, mo pa pou ena bal pou pran mama. Ki sa, kot sa, ma? Hein? Mani do. Ta, Romain. Mo gagn 600 V-Bucks sa. Ankor enn fwa, di sa. Wi, swiv mem. Ena dimoun devan. Fancy. Ouais, sa va, me rod personn, mwa. Non, tou ba la. Krish, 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 va fer kaka. Ki mirak? kase, mo gagn bal pou mama ou. Eh, bann ena, ayo, marodier. Eh, ena enn gro bobo kouma vinn stoke. Touzour 24, Darchil. Me vini. Ayo, pa marodier, atann, atann, twa. Kas shield. Ena marodier, la. Pa marodier, me sove bann la, la. Aret. Atann, Michel, aret. Marodier merd. Li pe sove. Wi, li pe sove, li lo, li lo. Li deryer ros la. Ay, be mo pwason. Mwa noob. Tu as besoin avec moi, Chris, s'il te plaît? Pre, pre, mem pa enn score, me si pre. To gagn li? Fasil, la, fasil. Konbien dega to fer, konbien, konbien? Ki mem 60 dega. Li pa rol ditou, ah. Mon Dieu, au secours, au secours. Kinave Gaming. Kinave Gaming? Ena dimoun. Bebe, kontourn bann, mo pe deryer zot la. Eh, la, atann. Atann, Chris, pa check bal, pa check bal. Li pe vinn rush twa la, Gaming. Li sote ta, si li galoupe, mo gagn li. Non, mo tante, mwa. Eh, li pe reprann tranpe, li pe reprann tranpe. Eh, li pa resi pran li, cher. Enn pe, vinn ar zot, vinn ar zot. Li pa resi pran tranpe la, mo kas li. Romain, nou kone. Deryer twa, deryer twa. Se 36. Vinn ar mwa, vinn ar mwa. Oh. Sa, mo'nn shit on li, ha, tchou. Vinn, mo fer enn tranp la kot mwa. Eh, poze trankil, ena dimoun pe fight tou de. Mo zis lavi, mo zis lavi, zis lavi. Mo ena pwason. Log, ena dimoun devan twa, tou la, direk devan twa. Ena mo pe fight. Tro koul, mo trouve. Andan la, devan mwa, isi. La, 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 la. Fini slap. Wi. Pou, ki sa sorti? Bann nou, bann nou, blan ka touy nou la, Zako. Eh, pa pe splash. Bann fini avek splash, fini. Eh, kouma, kouma? Ah. Bann nou full. Eh, mamout ena enn PV bann la. Lolo. Hello? Eh, kouma, kouma? Oh. Eh, kout pickaxe mo bann la. Kout pickaxe. Man, mo mari bizin lavi, mo mari bizin lavi. Eh, trape Gaming pwason kot mwa. Ave mo zot de vini. Eh, non, tu me grappin. Wi, grapin, grapin. Li lo, li lo. Ah, la, la, la. Li noob, li noob. Li ena deryer mwa. twa. Li la kou grenad lor mwa. Li ena enn milion grenad la, kote la. Lo, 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 lo. Ki football, lo. Oh. Mem non, ta la gaming. Luciole, Luciole. Ouais, ouais, ouais. Mem non, ta la. Devan mwa. Oh merde. Li la omwin. Ouais. Avek mwa. Li pa bon, hein? Mo gagn de lekip. Ayo, li gagn bon ping. Me vinn atann, finn trap la gaming. Non, enn scrap la, non, non, li mem. Li sove ta. Ale, ou pran trap la, la, li. Les pran trap la, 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 se li. Li pou mwa, li pou mwa. La, se li, la, se li, bien vole. Bon, ok. Bien, mete enn heal. Bon, ouais, mo ena, mo ena. Mo pena shield la, mwa. Shield, mo pena. Ah, res sa li, piti la, la. Ouais, c'est pour player. Ale, ke mwa. Li apel la, li. Ta, zike. Li la, li la. Mont latet to mor. Tous li. Spam li, spam li. Mo kapav spam li tro lwin. Be sove. Deryer twa. Li mor bal blan mwa, ya mama. Ah, li ena boukou lor mwa. Li pe rod avoy grenad lor nou. Malerezman, li enn noob. Ah, Kashi Gaming. Holy shit. Mo rod Jason Gaming. Oh. GG, ti open, sa fer plezir. So, mo pa ti kite la. Sa gagn ti open. Alor, rezwenn aster, Romain. Atann, Foxy, so nom ki ti ete? Mo ti add Foxy lot fwa la, mo bliye ki so nom ki ti ete. Mo krwar, atann enn kou la. Wi. Ki to nom ti ete, Foxy? Fer mwa rapel enn kou. Bel konversasion. To pa kapav fer konversasion, to abone, to, hein, Ezekiel. Wi. Yogesh. Ah. Atann, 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 atann. Ah. Par kont, li pe danse, to pe bal roket, li pe pran enn gro lisien. Ale, vini, vini, vini. Jeu de merde. Tene, mo ena enn lide. Ala. Ezekiel, met twa piblik. Fer. Met twa piblik. Bann gro boufon, gro boufon la, preske ou la. Deziem, pa les ki bizin, pa les ki bizin bann gro boufon, les sa. Ale, Ezekiel. Gro boufon la, preske taler. Ezekiel, join mwa. Ki fer? Li piblik la, ki pou join? Eh, gaming, rantre trankil. Atann de ta. Be to invite li, li pa kapav invite li. Li pa pe kapav rezwenn twa, li met twa safe. Me to boufon, Romain. Romain, tu es obsédé, Romain. Chris ki pou vini ankor, mo pa pe sir, mwa. Eh, se mama. Sezon 3, non, 4, 3. Mo bliye, be enn bon sezon. Telman mo noob dan sa sezon, mo mem pa kone ki sezon la. Invite li, kan mo invite li dan party. Wi, mo pa invite dan party, atann, mo pa trouv enn kote mo lekran. Invite li, mo pa kapav deor, mo invite li sa. Twa lozo zwer, to pe manez, to pe Eh, dali sa an sef sa. To kone li tann twa. Romain, Romain, dali sa an sef ta, apre, si te ou aksepte ta. Mo pe rod avoy enn soz. Ah, mo res li. Non, to mari anvi konn mo lavi. Eh, vous êtes quoi, sinon pas vous la française? Atann. Atann ta. Eh, li ena mo skin, li ena mo skin. Cher, cher Ezekiel. Trouve, mo bann abone ena pli bon skin ki Romain. Sa se pa ti vokal. Se pa ti vokal ki sa ena. Prive, li prive, sa li piblik, ah. To fek met. Be wi. To fer mwa enn. Romain, non, Romain, ki vedir Romain? Ezekiel, Alban. Atann ta, we. Eh, Romain, aret fer lisien. Romain desann lisien. Ne. Koman sa se di? Wi, invite li akoz mo pa kapav trouv mo kote lekran ek mo pa kapav invite. 300K, wa, li va war. Aksepte dimoun. Ezekiel, non, Romain, to skin. Eh, dernie dimoun mo pe aksepte la, hein. Ena literalman tou skin ki to ena, ki nou ena, tou dimoun li ena. Non, non, pa ki to ena, to parski ena skin ki to pena ditou gaming. Mo pena okenn lot so bann skin. Apar Aura, sa mem tou mo ena. Mem la, li la. Bann pov zanfan ki gagn de ti V-Bucks. Ki li pena la. Ale, met de zwer foot, met de zwer foot. Enn kout, se la. Gete, met de zwer foot la, to arete la, to res trankil. Trankil, to reste. Ezekiel, to invite li la? Wi. Mo kone to pa met 400 roupi, bien plis 400 roupi, a. Mwa, mo dir, 10 000 par la, inposib 400 roupi, a. Alo? Alo? Ouais. Ouais, korek. Enn kamarad ideal prezan. Enn kamarad ideal prezan. Ezekiel, dir, koze ta, Ezekiel. Be, ki pou koze? Ki pou koze? Ouais, alo, ki laz to ena? Ah, li ena 14 an. Pourquoi ti 14 an? Ouais. Ouais. Non, pa sa. Le fwa etidian sa, li ena 14 an. E Kalo, ki diferans ena? Romain, nou ena 1 an dekalaz, ki diferans ena, to krwar? Hein? Pa enn? To sir pa enn? Eh, to kav sanse, s'il te plaît, ekri sa, ekri. Me ki laz to ena, Romain? To ena 16 an, Romain, to ena 16 an. Sanse, s'il te plaît, hein, soz. To ena 15 an. Eh, atann, mo mute la. Atann, mo mute la. Eh, bizin koz sinwa pou li konpran. Kat, mo koz sinkiem kou, mo dir li sanse la, to kone li tann mwa. Tann mo fer la, pa plore. Avek plezir. Mwa. Alo, alo? Romain, eh, si, pa sanse, pa pran move lekol, hein? Ezekiel, aret lisien, ta. Be ouais. Ki zafer? Mo neta, mwa, mo fer kolaborasion. Be ouais, ankor, mo pou pez enn ti bouton, apre, ah, Lizo Lerop, Lizo Lerop, Lizo Lerop, mo gagn 200 ping. Mwa ki tama, tama, mo pa pe kav galoupe, mama, galoupe, mo pa pe kav. Eh, Lizo Lerop Gaming, sorry, hein, Gaming. Mo pe bray deryer mwa kouma enn fou la. To frer, ha? Eh, bon, kite, rejoins mwa, je suis. Me li bizin enn lot dimoun bizin se pa pou li. To pou invit mwa, wi, non, mo pe tann la. Atann, mo. Ha! Invit twa Lavile Gaming. Atann, mo invit Chris Brown, kot li ete? Me non. Mo pa fer li, mwa. Se la Chris? Non. Alo? Mo koz pa sink, li pa koze la. Enn. De. Ay! Oh, toutou! Ale, vini, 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 vini. Ezekiel, to enn lisien. Vinn Foxy, vinn Foxy. Mo pe invit twa la. Eh, met azi, met azi, met azi. Eski li koz kreol omwin? Li ekrir kreol, alor, bizin, li kav, li konpran kreol. Mo koz pa sink, li pa koze ankor pou dir enn, de, trwa, kat, sink. Foxy? Bonjour. Romain, chien. Nou touzour si lazil, Romain. Non, mo pena lekle la, mo poupou pena. Get ki savedir, si dir sesi, bous. Dimoun ki sesi, kan plore, dir, "Eh, aret plore, teta." Aou, ki pou dir lamour? Eh, met azi, met azi, hein, garson. Eh, to met azi la, Foxy? Gro lisien. To met azi, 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 tu as mis azi? Gro peti. Azi, azi. Azi, seki? Ayo, azi, seki? Sa depi sa, azi. Azi, seki? Oh mon Dieu.